Immikkoortup aappaa aajuna aallartippoq. Uani unamminermi K-1933, Qaqortoq, Qaqortunik kiatillit, aammalu B-67, Qernertunik kiatillit, unammineranni B-67 marlunngorlutik siuaqqapput. Uani muminnermi frispark, Joshua Poulsen sikkerpoq, muminnermi K-33 ataatsimik paarlaapput. Anilluni nummer 11, Inuk Knudsen, iserluni nummer 8, Hans Knudsen. B-67-ermiut suli. Paarlaasimapput, aappi, aajuna takusinnaavarput Niels Svane isersimavoq, Agutsiaq Piak taarserlugu, aamma aajuna qeqqanut uterteqqillugu, utaqqisimavoq aajuna Narsaq Lund Mathiussen. Isersimavoq aajuna aamma nummer 8, B-67-imi Agutsiaq Gabrielsen. Anisimalluni nummer 17, Taatsiaq Mathiesen. Miki Petersen, arsamik, saamiata tungaani uterteqqillugu, Morten Gade Nystrupimut. Peter Knudsenimut, Peter Knudsen, timut Mortenittumut, Looqi Svanemut, Looqi Peter Knudsenimut uterteqqillugu. Amos Rosbach. Siumut arpatasseriaraluarput B-67-ermiut, kisianni Mortenittup Naligiaq Petersenip tigooraluarpoq. Iliminut. Nummer 11, Inuk Knudsen, iserlunilu nummer 8, Jens Ole Isaksen. Jens Ole Isaksen. Nummer 13, Peter Jackson, iserlunilu nummer 3, Niels Svane. Aamma nummer 17, Taatsiaq Mathiesen, anivoq, iserlunilu nummer 8, Agutsiaq Gabrielsen. Amos Rosbach siumut qeqqanut tuniseqarnili Jens Adolfsen siullerfiginiartoq, B-67 arsaq tigoqqikkaa, Mika Davidsen talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq, Jens Adolfsenimilli anisinneqarmat, B-67 talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Mika Davidsen. Ilumut. Taatsiaq Gabrielsen. Aputsiaq Gabrielsen. Pisinneqarmat, ja. Qeqqanoorujussuanngorput B-67-ermiut. John Louis Broberg arsamik tigusilluni aajuna. Arsaq inissippaa. Hans Knudsenimilli niaqorminneqarluni. Siumut, Angula Kielsen arsamik ingerlatsivoq, Aputsiaq Gabrielsenimut malinneqarluni. Angula Kielsen saamiata tungaatigut. Rutnitsinimut tunniusaraluarpaa iluatsinnaguli. Aputsiaq Gabrielsen qeqqanut John Louis Brobergimut, John Louis uterteqqillugu Mika Davidsenimut, utimut Niels Svanemut. Saamiata tungaanut ingerlaannaq Morten Gade Nystrupimut. Qeqqanut Amos Rosbachimut, Amos Rosbach. Tunniussarsiorpoq siumut, talerpiata tungaanut Mika Davidsen arpatassillugu. Mika Davidsen arsamik qeqqanooriarpoq, arsarli anisinneqarmat K-33-minngaanniit B-67 saassussisarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorujussuanngorput, John Louis Brobergilu takanna. Sinaanukarpoq qeqqanooriartorluni. B-67. John Louis Broberg. Ilumut. Naamik, arsaq inisseqqaalaassuaa, linja oqarpoq. John Louis Broberg, ilumut, naqqatigut. Hans Knudsen peerneqarpoq. Jørgen Nielsen, saamiata tungaanut. Hans Knudsen. Christian Knudsenimilli B-67-iminngaanniit arsaarneqarluni. Mika Davidsen. Målimut uterteqqillugu. Looqi Svane. Looqip siumut Amos Rosbachimut. Amos Rosbach talerpiata tungaanut Christian Knudsenimut. Siumut arpatassinneqarpoq. Mika Petersen. Kisianni Patrick Larseniminngaanniit. Arsaq peernaarpoq. Hans Knudsen arsaq tiguaa, saamiata tungaatigut tigorarneqarluni Christian Knudseninngaanniit, taamaalilluni K-33 arsaaffik qeqqaninngaanniit saamiata tungaaniit frispark. K-33. Aana. Jens Adolfsen. Qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Sakkortunaarlugulu målimit apuuppoq Looqi Svanemut. Minutsit 50 ingerlareerput. Suli 2-0. Offside. Aana. Norsaq Lund Mathiussen. Taqqisimasoq niuerneqarpoq. Linjedommerimit. Siumut. Arne Thielesen arpatassivoq. Anguna Kielsen, kisianni Peter Knudsenimit siulliuffigiinnarluni. Benny Abelsen. Arne Thielesen siumut tunniuterikkani iluatsinngilaa. Nick Petersen siumut. Norsaq Lund Mathiussenimit. Tony Broberg arpatassinnaarpoq. Feltip saamiata tungaanut. Tunumukannaq Norsaq Lund Mathiussen nangissillugu Norsaq Lund Mathiussen kisianni målit qulaatiginnguatsiarlugit. Isertitseriaraluarpoq uniulaannguarlugit. Massakkut B-67 paarlaanissaminut piareersarpoq aammattaaq K-33 aniartorpoq. K-33-mi Inunnguaq Kerune nummer 18, isilerluni nummer 7 Salik Sibolonsen. B-67 aamma iluatsillugu aamma paarlaalerput, aajuna aniartorpoq Morten Gade Nystrup, isertinneqarlunilu Hans Brummerstedt. Uani taamaalillutik Hansi bakki talerperlummut inissinneqarpoq inigisartakkaminut taavalu bakki saamerlummut Mika Davidsen talerperlumminngaanniit nuuppoq. K-33 arsamik tigusipput. Angula Kielsen periarfissarsiorpoq. Hans Knudsenimut, Aputsiaq Hansenimut, saamiata tungaanut Jens Erik Adolfsenimut. Hans Knudsen uterteqqillugu saamiata tungaanut. Salik Sibolonsen periarfissarsiorpoq. Apukaanniarsarilluni. Anisillugu arsaq taamaattumik indkast. B-67-imut. Hans Brummerstedt. Niels Svanemut. Angajuminut Looqi Svanemut. Uterteqqillugu Niels Svane. Hans Brummerstedt, Hans Knudsenimit. Siulliuffigineqarluni arsaq anisimmagu Hans Knudsenip, tamaasa B-67-ermiut målsparkertussanngorput. Aana, aatsaannguaq Norsap iserteriaa takussavarput. Tunillualaavikkaluarpaa John Lou Brobergip tikissimaneqanngivissoq Norsaq Lund Mathiussen. Inissiaravissoraluarpaa kisianni. Suu. Qannerluluarlugu målit qulaatilaannguarpai. Piffissaqarpallaartorunaami. Suu. Aamma passertissimasuuna ajunngitsoorsaluarpoq. B-67 saamiata tungaaninngaanniit taava Mika Davidsen. Indkast. Mika Davidsen. Anders Rosbach. Ja. Arsaq annaallugu Benny Abelsen. John Lou Broberg arsaq tigoqqikkaa, tunumukannaq Niels Svane. Talerpiata tungaatigut Hans Brummerstedt. Hans Brummerstedt. Siumut. Aputsiaq Gabrielsen. Tunneqarporlu K-33-mit. Christian Knudsen siulliuffigineqarumaartoq. Jens Erik Adolfsen akornersinnaarluni. Aputsiaq Gabrielsen, Norsaq Lund Mathiussen isertitseriarpoq. Kisiannili. Målimiorlugit. Målspark K-33. Aamma qeqqanoorsimasinnaagunaraluarpaat. Suu. Una isertitserusunnermut aamma tassa kinguneranik taamatut måleriartarmat pipput. Malik Petersen, K-33 målimiittoq, målspark. Siumut. Peter Knudsenimit siulliuffigineqarluni siumut niqumikkaa. K-33 niqumikkaa. Angula Kielsen siumut. Salik Sibolonsenimut. Jørgen Nielsen. Saamiata tungaanut. Jens Erik Adolfsen. Qeqqanoorigaluarpoq, B-67-imit siulliuffigineqarpoq. Angula Kielsen aamma iserteriaraluarpaa una, unasiininngaanniit målilli uniorlugit. Målspark B-67-imut. Una unammineq immaqa oqarsinnaavugut eqqissiivilluni ingerlanneqarpoq imatut. Sukataaraluarlutik kisianni sukataarujorujussuartoqanngillat. Tassa B-67 arsarneq ingerlatsinniarsarput. Suu, talerpiata tungaatigut Aputsiaq Gabrielsen. Hans Knudsenimit. Sakattarniarluni. Aputsiaq Gabrielsen arsaq anisikkaa. K-33 målmandinik målspark. Malia Petersen. Minut 55 ingerlareerput. Patrick Larsen. Siumut. Minut tunisaqanngilaq. Aputsiaq Hansen. Niels Svane. Peter Knudsen. Saamiata tungaanut Mika Davidsenimut. Mika Davidsen. Siumut. Nick Petersenimut. Periarfissarsiorpoq. Nick ingerlalluarpoq. Suu, tappalernani, John Løvemut, John Løve aamma appatassippaa, torrallavillugulu. Nick Petersenip periarfissangatsiaq pissarsiaraluarpaa, målmandili Malia Petersen eqquinnarlugu. Amos Rosbach. Christian Knudsen periarfissarsiorpoq iserteraarlugulu, målilli uniorpuit. Periarfissaqattaaleraluarpoq minutsit kingulliit B-67-ermiut. K-33-miut annaapallattaramikku tigualuaramikku. Sivikitsuinnarmik arsaq tigummereerlugu aajuna takussavarput arriit sinnerani. Aatsaannguaq Nick Petersen periarfissarsiarigaluaa. Malia Petersen assilluataalaarpoq. Ilaatigut. Christian Knudsen siullerpiinnarluni. Hans Knudsen utersaartoq. Peter Knudsen, siumut Nick Petersen, Nick Petersen qeqqanut. Amos Rosbach, siumut Nupsaq Mathiussen, Tony Broberg, Amos Rosbach, talerpiata tungaanut Hans Bromstad, siumut Aputsiaq Gabrielsen, appatassinneqarpoq, arsarli inuppassuuvoq, arsaq animmat, K-33, saamiata tungaaninngaanniit Patrick Larsen, indkastilerpoq. Taakku B-67 presserilluataassapput. K-33 periarfissinneqarsaarpaat. Ingerlaannaq. Tony Broberg. Arsaarneqarpoq Angelo Kielsen. Jørgen Nielsen siumut. Salik Siperonsenimut. Kisianni B-67-ermiut siulliuffigineqarpoq. Amos Rosbach. Christian Knudsen. Arsamik ingerlatserujoorpoq. Tunniullugulu. Aputsiaq Gabrielsenimut. Aputsiaq Gabrielsen uterteqqillugu Hans Bromstedtimut. Hans Bromsted. Qeqqanoorivoq. Nick Petersenimut. Nick Petersenillu niaqummillugu iserteriaraa Malia Petersenip. Tunnivigalugu anisippaa, taamaalillutik B-67-ermiut minutsit 58 ingerlareersut qeqqanooriussanngorput, aajuna takussavarput. Hans Bromsted qeqqanooraa. Inisilluaraavillu. Suu. Nick Petersen tunilluaraavissorpaa. B-67. Saamiata tungaaninngaanniit qeqqanooriussanngorpoq Tony Broberg. Qulaatigut Norsaq Lund Mathiassen niaqummikkaa ingerlatiinnarlugu arsaq suli tunngitsoq Peter Knudsen. Niaqummik isertippaa. Taamaalilluni B-67 minutsit 59 ingerlareersut pingasoortik siuarput, sulilu K-33 isertitaqanngitsoq. Aana arriillisinnaaneq takuarput, Tony Broberg qeqqanooraa. Siulliuffigineqarluni Norsaq Lund Mathiassenimik niaqummik ingerlatiinnarlugu Peter Knudsen aamma niaqummik isertippaa. Niaqummik tuniorarput målsaavani. Suu, taamaappoq. K-33 aallartitseqqipput. Mula Kielsen. Hans Knudsenimut. Aputsiaq Hansen arsaarneqarpulli. Miki Petersen, periarfissarsiorpoq. Suu, kaalli. K-33 tiguneqarpoq, Hans Knudsen, talerpiata tungaanut, Juuqut Nielsen. Qeqqanut, pakaanniarsarivoq. Hans Knudsenimut. Uterteqqillugu. Erni Thielesen. Siumukanneq. Salik Simonsen qeqqanoorlugu. Ala. Aana, suli saamiata tungaani. Jens Adolfsen qeqqanoorsuuvoq. Qummillugu B-67-ermiut peerpaat. Aana K-33-minngaanniit Hans Knudsen. Isertitseriaraluarpoq. Saksesparkimik taalaartarpoq ulikkaalluni. Suu. Isertitseriaraluarpoq. Arsarli. Animmat. Indkast K-33-mut. Aana arriillisinnaaneq takuarput. Niels Svanep niaqqummillugu peeriaraluaraa arsaq tutsiaannartoq Hans Knudsen ulikkaasilluni isertitseriaraluarpoq kisianni sakkuitsunnguamik. Suu. K-33 indkasterput. Patrick Larsen. Målimiittumut. Maria Petersenimut. Uterteqqillugu Maria siumut. Christian Knudsenimilli siulliuffigineqarluni John Lundemut tunniunneqarpoq. John Lunde talerpiata tungaanut Aputsiaq Gabrielsenimut. Aputsiaq qeqqanut. Kisiannili K-33-mut siulliuffigineqarpoq Patrick Larsenip siumut. Tunniuteriaraa Hans Brummerstedtip anisimmagu. Indkast. K-33-mut. K-33 siumut talerpiata tungaanut. Uani. Peerneqarpoq. Ja. Patrick Larsen aatsaannguaq arsaq aqinnerani Norsaq Lund Mathiassenimit assersorneqarluni. Eqqortissimagunarluni taakku anniarpoq. Nummer 6, Patrick Larsen. B-67 taarsilerpoq, aniartorpoq John Lund Broberg. Isertussaallunilu Patrick Uteri Frederiksen. Aammattaaq K-33 anivoq Jens Erik Adolfsen. Iserlunilu nummer 4, Lilo Kleist. K-33 aamma taarsilerpoq, nummer 14 anivoq Jens Erik Adolfsen, iserlunilu nummer 4, Lilo Kleist. Saamiata tungaani periarfissarsiorput. Nicky Petersen qeqqanoorlugu. Aana suli periarfissarsiorput. Aamma tappaat suli aana periarfissaq suli Hans Brummerstedt periarfissarsingajalluinnaqqikkaluarpoq. Lilo Kleistimik siulliuffigineqarluni siumut Benny Abelsen. Saamiata tungaanut. Salik. K-33 anivoq Jens Erik Adolfsen, nummer 14, iserluni nummer 4, Lilo Kleist. Christian Knudsen siumut. Nicky Petersenimut. Aputsiaq Hansen, Hans Knudsenimut. Saamiata tungaani periarfissarsiorpoq. B-67-imik arsaq anisinnaartoq, K-33-mut saamiata tungaaninngaanniit indkast. Aana arriillisinnaaneq takussuarput Hans Knudsen aatsaannguaq tiguneqallatseraluarpoq. Ja. Tassa frisparkiusinnaagaluarpoq. Dommeri kisianni siggannginnami. Patrick Larsen siumut, aamma tassa siuvoq. Joorut Nielsen tunilluunngikkaluarpaa. Kisianni Mika Davidsenimit arsaq siulliuffigineqarluni ingerlaannaq Nicky Petersenimut tunniunneqarpoq. Nicky siumut tunniutinngikkaluarpaa Norsaq Lund Mathiassenimut. K-33-mut periarfissarsioqqipput. Aputsiaq Hansen. Angula Kielsenimut, Angula qeqqanooriaraluaraa serneqarpoq. Taamaattumillu målimiittumut Looqissuanimut ajornartorsiutaanngitsumik. Hans Brummerstedt. Imminut tunisaqanngilaq. Angula Kielsen, Hans Knudsenimut. Niels Svanemilli arsaq siulliuffigineqarluni. Peerneqarpoq. Amos Rosbachimit fasterneqarpoq. K-33 periarfissarsiorput. Benny Abelsen. Nummer 4, Lilo Kleist. Siumut ingerlatsivoq. Siumut tunniussarikkuni iluatsinngikkaluarlugu tigoqqippaa Lilo Kleist, talerpiata tungaanut. Erni Thielesen. Mika Davidsenimit iserneqarpoq. Mika ingerlaannaq siumut Patrick Frederiksenimut. Patrick Frederiksen iliminut tunniussarsiorpoq. Tunumut, Niels Svanemut, Niels Svane talerpiata tungaanut, Hans Brumsted, arsamik ingerlatsivoq. Aputsiaq Gabrielsen. Hans Knudsenimilli. Tiguneqarami frispark. Ingerlaannaq. Saamiata tungaanut. Nicky Petersen. Ernep Chilisenip siulliuffigalugu niaqqumik anisikkaa. B-67, saassussinerfik saamiata tungaaninngaanniit. Teeqquaniit qeqqanoorussapput. Aana aqqalusinnerani takuarput Hans Knudsen. Nusukkaa Aputsiaq Gabrielsen. Aamma K-33 paarlaaqqilerput aajuna. Isilerpoq nummer 23. Anilluni Pinia Abelsen, nummer 6. Isertinneqarpoq nummer 23, uani. Allaqqasuutiginngilarput. B-67, qeqqanoorussanngorpoq. Nicky Petersen, qeqqanut. Malinngeq Petersenimilli siulliuffigineqarluni peernaartoq. B-67, Nicky Petersen, qeqqanoorujulaarpoq, Jens Ole Isaksen siulliuffigineqarluni. B-67 tigoqqikkaa, Nicky Petersen, saamiata tungaaninngaanniit. Qeqqanoorniartoq, assernaarpoq. K-33, Ernep Chilissen, arsaq silammut anisiinnaraa. B-67, saamiata tungaaninngaanniit ilummut indkast. Isertoq tassaavoq nummer 23, Ivik Birkholm. Uani uagut allaqqasiutitsinni 33-uluarmi. Anisoq Pinia Abelsen, nummer 6, isertunilu nummer 23, Ivik Birkholm. Minutsit 67 ingerlareerput, B-67 3-0-imut siuaqqapput. Offsidersimammat B-67-ermiut ilaat frispark. K-33-mut. Jens Ole Isaksen, siumungaatsiaq. Salik Sibolonsen arpatassinnaapput siulliuffigalugu. Peter Knudsenimilli arsaarneqarluni. Christian Knudsen, saamiata tungaanut tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. K-33 siumut arpatassiipput, Niels Svane siulliuffigalugu niaqqumik. Christian Knudsen, saamiata tungaanut, Aputsiaq Gabrielsen, kingumukanneq Hans Borgmester siumut arpatassiivoq. Patrick Frederiksen, Patrick Larsenimilli siulliuffigineqarluni. Patrick Frederiksen. Erfalasorsinaani teeqqumit eqquinnaallugu utersaartoq. Qeqqanoorneqarmat. Patrick Kiinnaaltik. Patrick Kiinnaaltik arsaq siulliuffigineqarpoq. B-67-imilli arsaq anisinneqarmat. K-33 talerpiata tungaanut indkast. Aana tassa aqqalusinnerani takuarput. Teeqqumik erfalasoq navasoq eqqorluavillugu arsaq utersaarpoq. K-33. Talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Erni Thielesen. Aputsiaq Hansenimut, kisiannili Patrick Frederiksenimit siulliuffigineqarluni. Angula Kielsen. Arsaq pilanngorneqarpoq. Angula Kielsen anisimammagu Mika Davidsen ilummut, tunumukanneq Peter Knudsenimut. Peter Knudsen illuatungaanut talerpiata tungaanut nullugu Hans Borgmesterimut, Hans Borgmester. Arsaq qeqqatigut ingerlallugu. Saamiata tungaanut Nicky Petersen. Nicky Petersen saamiata tungaanut siumukanneq Mika Davidsen, immiussallequttaalaarluni. Arsaq ingerlatsivoq, sallequttaalluni qeqqanoorpaa. Norsaq Lund Mathiussen tunilluataagallugu Norsaq Lund Mathiussen. Taamaalilluni isertitsivoq. Målmandi inissikkaluartoq kisianni Norsaq Lund Mathiussen arsaq inissilluarlugu målimut isertippaa. Taamaalilluni B-67 minutsit 69 ingerlareersut sisamanik isertitaarlutik siuarput, K-33 suli isertitaqanngitsoq. Uani Patrick Larsenip asseqqaalu aqqissinnaarneq takussavarput, Mika qeqqanooraa isumaqarunarpoq målmandip tiguleraa takussavarput, aana takuuk Patrick Larsen siuttigaluarpoq uani. Kisianni målmandi suli avalanngitsoq. Qaangiupallaarlugu Norsaq Lundip Thygessenip aatsaat isertippaa. Assersuisoq målmandilu. Målrutiginneq pingaarutik taanna atorluarnerpasissimannginnammat B-67 atorluarlugu isertitsipput. B-67 aamma Amos Rosbach siumut aqutassivoq, Patrick Frederiksen. Kisiannili arsarlu anivoq. Taamaattumik målspark K-33-mut. Tassa taanna ulorianartarami qeqqani arsaq annaasoorlugu qeqqat ingerlaannaq siumut saassusseriataartarami aamma. Aputsiaq Hansen. K-33 siumut aqutassigaluarpoq. Kisiannili Niels Svanemik siulliuffigineqarluni. Mika Davidsen, niaqqumik. Kiimukannertanniuteqarpoq iluatsinngikkaa. Angula Kielsen. Arsaq pilanngorneqarpoq. Peter Knudsenimik arsaq anisinneqarmat, K-33 talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Minutsit 20 amigaataapput uani unamminermi. Erna Thielsen, ilummut. Arsaq animmat. Indkast B-67-imut. Mika Davidsen, saamiata tungaaninngaanniit. Siumukanneq. Niki Petersenimut, Niki Petersen tunniussani iluatsikkaa. Norsaq Lund Mathiussen, siumut aallarsivoq. Arpatasseriakkanili Aputsiaq Gabrielsenimut iluatsinngikkaa, K-33 målmandiusoq. Jens Ole Isaksenimut siumut tunniussaq iluatseriarlugu, K-33 arsaannaagaa. B-67 periarfissamik tunisinneqarpoq, siumut arpatassinneqartoq Aputsiaq Gabrielsen, arsaq inortulaannguarlugu, silammut anisinneraa, måli saneraannguanut, K-33 målspark. Aana aqqissinnaatagaluarparput Aputsiaq Gabrielsen kisimiivikkaluarpoq kisianni målimiittuata K-33 målimiittuata assersorlualaavillugu arsaq siulliuffigaluarlugu Aputsiap anisinneraa. Patrick Larsen siumut. K-33. Saamiata tungaani Hans Knudsen siumut. Arpatasserialuartoq assorniarluni. K-33 indkast. Hans Brummerstedtip niaqqummillugu Patrick Frederiksenimut, Norsaq Lund Mathiussen siumut tunniuterialuarpaa. Suli, aana ingerlanneqarpoq B-67-imit. Asserneqarlutik. Amos Rosbach, aamma aana suli, periarfissaq Miki Petersenip utimut Patrick Frederiksen tunniussaa asserneqarluni animmat. B-67-ermiut minutsit 73-ingajaat ingerlareersut. Qeqqanoorujussuanngorput saassussarfimmi saamiata tungaani aana takussavarput Miki Petersenip Patrick Larsenimut tunniukkaa Aputsiaq Hansenip asseramiuk. B-67. Saamiata tungaaninngaanniit ilummut qeqqanoorulerput Niki Petersen. Naqqatigut qanittoqqamut Mika Davidsenimut utersaartoq Niki Petersen qeqqanooruvoq. Patrick Frederiksen niaqqumik atuvillakkaa Peter Knudsenimut ingerlaqqittoq. Peter Knudsen stolpemut ungasinnermut inissisimasoq torrallaavillugu tunillugu Peter Knudsen arsamik isertitsivoq. Aappassaani isertitsivoq. K-33-miut ussersuugaluarput utaqqisimasoq Peter Knudsen. Una aqqiitsinnarani maanna nalileruminaalaassuup maanngaanniit. B-67 tallimangaartillugu isertitsisuuvoq Peter Knudsen. Suu, tassa takusinnaannginnatsigu maanngaanniit. Qutsinnuulaami imaassinnaavoq, ja. Patrick Frederiksenip niaqqummillugu qeqqanooqqikkamiuk imaassinnaavoq. Taamaassimasoq kisianni uanngaanniit nalileruminaappoq. Taamaattoq B-67 tallimaarpoq. Minutsit massakkut 74 ingerlapput. K-33 suli isertitaqanngitsoq. Niels Svane, tunumut, målmanditumut Lori Svane. Lori Svane, saamiata tungaanut, Peter Knudsen. Peter Knudsen, Amos Rosbachimut qeqqanut. Amos Rosbach. Utimukanneq Niels Svane. Christian Knudsen. Niels Svane. Qeqqanut. Norsaq Lund Mathiussen. Arsaq annangajavikkaluarpaa, Norsaq Lund Mathiussen arsamik ingerlatsivoq. Qaangiuvoq, Patrick Larsenimillu asserniarluni. Patrick Larsen. Nilu Kleist. Jens Ole Isaksen. Saamiata tungaatigut Jens Ole Isaksen ingerlatsivoq. Salloqutaalaannguarluni siumut, Angela Kielsen. Periarfissarujussuaq, pissarsiarinngilaat, aajunali asserneqarluni Niels Svanemit. Salik Sebulonsen. Aana pilerngunneqarpoq arsaq, kisianni aamma suli Hans Knudsen aana periarfissamik pissarsingajalluinnaraluarpoq asserneqarlunili. B-67-imiunit arsaq atuarneqarpoq, Aputsiaq Gabrielsen. Taanna talerpiata tungaatigut. Sukkasuumik aappalluni periarfissarsiorpoq Patrick Larsen. Qaangeriaraluarpaa kisianni Patrick Larsenimit arsaq siulliuffigineqarpoq. Patrick Larsen siumut. Atuarneqarluni. Angela Kielsen. Angela uterteqqillugu. Patrick Larsen. Utimut saamiata tungaanut Nilu Kleist. Qeqqanut Jørgen Nielsen. Jens Ole Isaksen. Annaaneqarporli Nicky Petersen siumut ingerlaannaq. Aamma torrallavillugu. Aammalumi atorluarlugu. Isertitseqqippoq. Norsaq Lund Matthæussen. B-67 arfinileqartillugu. Minut 76 ingerlareersut. Tassa taakku kuluttulaarnerit siumoorniarnermi akeqqanik chancinik tuniseriasaartartut K-33-miut mianersorfigisariaqaramikkit. Arriitsinnaanani immaqa takusinnaassavarput. Annagamikku. Norsaq Lund Matthæussen. Ingerlaannaq Nicky Petersenip Norsaq Lund Matthæussen siumut aallareersoq. Norsap ingerlaannaq målimiittoq Maria Petersen kisernguukkamiuk. K-33 suli isertitsinngitsoq. Massakkut arsamik paarinipput tunuani Hans Knudsen. Siumut talerpiata tungaanut aqqutassigaluarpoq kisianni ilisimik tunisaqarani. Mika Davidsen. Utimut målimiittuminut Lorry Svane. Lorry Svane. Talerpiata tungaanut Niels Svane. Ingerlatiinnarlugu Hans Borgmester talerpiata tungaanniittoq. Siumut arpatassinnaavoq Patrick Frederiksen. Periarfissarsiorpoq. Feltip iluanut qeqqanoorpaa kisiannili Patrick Larsenimik ajoquserneqalaarluni arsaq anisoq. B-67. Saassussipput talerpiata tungaaninngaanniit ilummut qeqqanoorissapput. Minut 77 ingerlareerput. Minutsit 13-ingajaat kisimi amigaataapput. Taakku Nicky Petersen qeqqanoorissalluni arsaq aavaa. B-67 atorluartorujussuuvoq tassa taakkua kukkuluttormit. Suu. Sukkaannaq arsaq tunerasipalluarlugu siumut ingerlallugu. Nicky Petersen qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Norsaq Lund Mathiassenip siulliuffigineqarluni isertitseriaraluarpoq kisianni assersorneqarluni. Målimi isingajavittoq B-67 qeqqanoo-. Aamma, aamma. Tassa. Qanoq. Patrick Frederikseniminngaanniit qeqqanoorneqarluni målmandi. Ja. Passattoorluni arsaq isingajavittoq. Patrick, pakkanneqareertoq. Patrick Larsenip peeriarnerani stolpe eqqornerpaa. Suu. Arsaq animmat. Qeqqanooqqalerput. Nicky Petersen, talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanooqqissaaq. Aana aqqialisinnaaq takussavarput. Aamma. Peter Knudsen, periarfissarseqqikkaluarpoq. Minut 79 ingerlareerput. Minut 12 kisimi amigaataapput. Aana, aqitseqqinnerani. Aatsaannguaq chanceq. Patrick Larsenip peeriarnerani siullermik stolpe eqqorlugu. Tassaarnerani anisippaa. Aputsiaq Gabrielsen. Qeqqanut, Amos Rosbach, ingerlatiinnarlugu saamiata tungaanut, Mika Davidsen arpatissikkaluarpaa, Erni Thielsenilli målmandimut arsaq anisinnaavaa, B-67, saamiata tungaaniit, indkast. Aatsaaqqannannguaq Peter Knudsen. Peter Knudsen, imannak angerussanngikkaluarluni pissinnerminik niaqumik isertitsigaappoq. Suu. Immaqa ilaminik mikinersaagunaraluarpoq. Suu, pingajussaanik isertitsingajaappoq uani unamminermi. K-33 Berthelsen. Arsaq. Dommer atuutiginngikkaa B-67. Arsaq affeqatigut. Christian Knudsen, saamiata tungaanut, talerpiata tungaanut, Hans Borgmester. Salloqittaanngulaarluni. Arsaq iluatsinngikkaa. K-33 arsaq tigummivaa, Lilo Klaas tigumut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Aamma Gabrielsen, talerpiata tungaanut Hans Borgmester, Christian Knudsen, Amos Rosbach, saamiata tungaanut Mika Davidsen. Peeruminaatseqattaarpaat minutsit kingulliit K-33 arsaq. Suu. Mika Davidsen qeqqanoorpoq. Hans Knudsen tunilluataavikkaluarpaa, Christian Knudsen tunilluataavikkaluarpaa, kisianni målissaannguani arsaq inortulaanngualaarlugu, arsaq anisinnaraa. Suu. K-33, frispark. Målspark. Patrick Larsen, siumut, naqqatigut, qanittuaqqamut Aamma. Hansenimut, tunniuteriakkani iluatsinngillugu. Jens Isaksen, siumut, arpatassiivoq. Erni Thielesen, Jørgen Nielsen. Mika Davidsen mistarlerneqarluni, Jens Erik. Makannaarpoq. Kiamut tiguaa. Patrick Larsenip siullerfigaalu arsaq. Avammut aqikkaluaraa kisianni K-33 attorneqarsimammat B-67 indkast aammalu taarsiisoq ulerpoq. K-33 taarsiilerput. Aputsiaq Hansen aniartorpoq. Isilerporlu Aputsiaq Nathansen. Aputsiaq animmat, Aputsiaq iserpoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaannguarlugit dommerillu Josva Poulsenip minutsit qassiussanersut ilassutissai kisimi amigaataapput. B-67 6-0-imik siuaqqavoq. Patrick Larsen saamiata tungaatigut arsaq ingerlatsivoq. Qanoq, torrallavillugu aamma ala. Aputsiaq Gabrielsen tunineqarluni ingerlasinnaallugu isertitseriaraluarpaa kisianni Maliaq Petersen assilluataarpoq. Arsaq massakkut saamiata tungaani K-33 paarineqarpoq. Patrick Larsen siumut peerlugu. Salik Siblonsen niaqqamik ingerlatiinnarlugu Jørgen Nielsen. Jørgen Nielsen siumut Angula Kielsen arpatassinneqarpoq, Angula periarfissarsiorpoq. Appakaanniarsarilluni qeqqanoorlugulu. Ala. Salik Siblonsen periarfissamik tunineqaraluarpoq, massakkut periarfissarsiorpoq. Hans Brummerstedtimillu arsaq anisinneqarpoq. Indkast K-33-mut. Aana, aatsaannguaq B-67-ermiut periarfissaq pissarsiaat Aputsiaq Gabrielsenimut, Aputsiap arsaq eqqorluanngitsooramiuk maanna eqquinnavilluu. K-33-mut. B-67 siulliuffigineqartoq. Amos Rosbach, saamiata tungaanut Mika Davidsenimut, Mikap ingerlateqqillugu Amos Rosbachimut. Ingerlatiinnarlugu Patrick Frederiksen arpatassinneqarpoq. Jens Ole Isaksenimillu akornasernarluni, Jens Ole Isaksen. Arsaarneqarpoq aamma Patrick Frederiksenimut. Nicky Petersen periarfissarsiorpoq. Uterteqqillugu Amos Rosbachimut, frisparki. Angula Kielsenip naalleramiuk Amos Rosbach. Aana aqilisinnaatalussaarput Nicky Petersen. Amos Rosbachimut. Angula Kielsenimut aana takusinnaavarput tummartuutallakka. Suu. Taakku suli Amos Rosbach suli nalavoq. Aamma mianersoqqussummik tunineqarpoq K-33 nummer 4, Lilo Kleist. Maani nammaattaalliorsimasoq. K-33-mi mianersoqqussummik tunineqarpoq nummer 4. Taakku suli Lilo Kleist. Amos Rosbach suli nalammat. Ikiorneqarnissamillu pisiarititsisimammat arsaarneq uninngagallarpoq. Minutsit 85 nallilerai suli B-67 arfininnik isertilaarluni siuaqqavoq, K-33 suli isertitaqanngitsoq. Amos Rosbach suli aajuna singernerminik annersimagunarami. Uani unamminermi aamma oqarsinnaavugut B-67-ermiut sipaarpaat ukua aamma saassussisarnerminni sakkortunerpaartatik tassa Ari Hermann aamma Frederik Funk. Aqagukkunnut immaqaluunniit semifinalinut eqqarsaatigalugit taakku qasuersaartippaat. Soorunami pinngitsoorani ajoqusinnginnerussammata sipaarlugit sukalaallaqqittuummata nakuullutillu. Kisianni tassa massakkut Amos Rosbach taakku anillappoq, nikuippoq aamma soorlu iseqqissinnaarpasittoq, takusinnaavarput aamma Ari Hermann piareersarpoq isissalluni. Ja, Ari tassa isilerpoq. B-67-iminngaanneersoq. B-67-ili frispark. Niels Svane. Qeqqanooriarunaraluarpaa. Målilli qulaatingaatsiarlugit. Amos Rosbach iseqqinneqarpoq. Målspark K-33-mut, Meliaq Petersen. B-67, målmand ittuminnarsaq tunniuppaat, Lukas Svanemut, Lukas Svanep talerpiata tungaanut. Hans Brummerstedt, qeqqanut Patrick Frederiksenimut, Patrick saamiata tungaanut, Nicky Petersen, Mika Davidsenilu, Mika Davidsenimut, Mika. Norsaq Lund Mathæussen, iluatsinngitsoorpaat. Jens Ole Isaksen. Tunniussaq iluatsinngikkaa. Aputsiaq Gabrielsen, Patrick Petersen tunillugu. Aputsiarlunga sinaallugu isertitseriaraluarpoq. Målilli uniorlugit. Massakkut B-67 taarsiinermi angerfissaq nummer 26, Amos Rosbach. Iserluni nummer 10, Ari Hermann. Tassa attaqqinnaaq Amos Rosbach, siorna nipperalugu immaqa tassa taarserneqarpoq, isilerpoq Ari Hermann, nummer 10. Minutsit 87 ingerlareersut, 45 sekundillu Ari Hermann iserpoq. B-67. Soorlu immaqa ataaseqaqqikkusussimasoq. Ilimanarpoq. Minutsit marluk dommerillu ilassitissai amigaataapput. K-33, saamiata tungaatigut. Siumut Hans Knudsen tunniussaq iluatsinngikkaa, B-67. Arsaq tigoqqikkaluarlugu, Norsaq Lund Mathiussen, qeqqani. Tunumukanneq Peter Knudsen. Siumut saamiata tungaanut Mika Davidsen. Peter Knudsenimut isertillugu. Peter Knudsen, talerpiata tungaanut, Niels Svane qeqqanittoq. Niels Svane ingerlatiinnarlugu talerpimmut, Hans Brummerstedt. Ari Hermannimut tunniussaq iluatsinngikkaa, Patrick Larsen, K-33 tunuanittoq. Siumut, aqqutassiivoq. Salik Simonsen. Kisiannili Hans Brummerstedt siulliuffigineqarluni arsaq niaqqummillugu anisikkaa. K-33 saamiata tungaaniit. Hans Knudsen. Indkast. Periarfissarsiorput K-33. Arsarlu katallugu. Ari Hermann. Iluatsitsinngitsoorpoq. Siumut ingerlaniarnermini. K-33-miut siulliuffigalugu. Pinja Abelsen. Lilo Kleist. Lilo Kleist. Arsaarneqarpoq Mika Davidsenimit. Taamaattoq K-33-miut indkastertussanngorput. Minutsit kingulleq ingerlanneqarpoq. 90-issaat. B-67 arfinileqarput. Ari Hermann, qeqqatigut ingerlatsivoq. Talerpiata tungaanut, Hans Brummerstedt. Hansi, iliminik Timersorsiorpoq qaangerlugulu. Frispark. B-67-imut. Nummer 23. Erik Kirkholm, frispark. B-67, talerpiata tungaaninngaanniit Niels Svane, qeqqanoorujussuanngorpoq. Frispark. Kia siuliffiusoq, Pinak Knudsen aasiit. Taakku. Mikigaluaqaluni pissinnikkaajunni. Suu. Arsaq siulliuffigigaluarpaa kisiannili målit qulaatingaatsiarlugit. 2 minut tapaasitinnaarpugut. Unamminermi ilassutaa. 2 minut. 2 minutter. Massakkut ingerlanneqalerpoq. K-33 Maligiaq Petersen, målspark. Siumut Patrick Frederiksen siulliuffigineqarluni, Hans Brumstedt. Talerpiata tungaatigut. Kingumut målmandsmut Lars Svane. Uterteqqillugu Hans Brumstedt. Tunisassarsiorpoq Niels Svane kingullugu. Niels Svane siumut. Ari Hermannimut. Arip qeqqanut. Christian Knudsenimut. Saamiata tungaanut Mika Abelsen. Mika Davidsen. Aputassinneqarpoq aamma Mika Petersen tunineqaraluarpoq. Utaqqisimavorli. Linjedommeri nappaavoq Utsiaq Larsen. Frispark. K-33-mut. Siumut arpatassinneqarpoq Salik Siplonsen kisiannili B-67-ermiut arsaq siulliuffigalugu. Amula Knudsenip, Amula Kielsenip anisimmagu. Mika Davidsen indkasterpoq. Patrick Frederiksenimut, uterteqqillugu Peter Knudsenimut. Peter Knudsenip Hans Brummerstedt, illuatungaanut tunivaa. Hans periarfissarsiorpoq siumut. Tunniullugu. Ari Hermann appakaanniarsarivoq. Patrick Larsenimilli arsaq angumerineqarluni anisinneqarpoq, taamaalillutik immaqa periarfissaq kingullerpaaq. Suu. Aajuna uani unamminermi B-67 qeqqanoorujussuanngorput. Minutsit ilassutaasut. 2 minutsit tassa massakkut nallerpai. Periarfissaq kingullerpaaq B-67 massakkut paarivaa. Talerpiata tungaaninngaanniit Ari Hermann qeqqanoorissalluni. Ilummut. Ala, iluatsingajavikkaat, aamma suli aana. Niels Svane. Niaqummanneqartoq iserteriaraluarpaa kisiannili isumminnerlullugu arsaq aniinnartoq, K-33 målspark. Sekundit amerlajunnaarput Jesper Poulsenip siggarnissaanut. Suli aana. Nicky Petersen. Aappakaattoq naallerneqarluni. Uppisinneqarpoq. B-67. Saamiata tungaanut frispark. Minutsit marluk taaneqartut sivitsuinermi. Naammasseriaraluarput. Takanna aporamik Nicky Petersenilu Arne Thielesenilu. Taakanikkut aamma tassa takusinnaavarput ikiortariarsimammat. Erniinnaqarpoq. Tassa nalunaaqutaq taamatut qaangiingaatsiarput kisianni B-67 arfinileqaqqapput, K-33 suli isertitaqanngitsoq. Nalunanngitsumik dommeriusoq Jesper Poulsen kattorneranngooq immaqa aallarteqqaarpata arsarneq unitsissavaa. Suu, aamma tassa minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata unamminerup tullia aallartittussaavoq. Tassa plussak 45 Qasigiannguit aamma 48 Nagdlunguaq Ilulissat unamminissaat. Aana annersimagami Nicky Petersen. anillappoq. Frispark B-67-imut, immaqa immitsinerit kingulliit ilaat uani unamminermi. Niels Svane qeqqanoorissalluni immaqaluunniit isertitseriassalluni aana piareersarpoq. Niels Svane. Målitoreerinnarlugu. Aana suli periarfissarsiorput Ari Hermann. Niels Ole Isaksenilli aamma Patrick Frederiksenip arsaq siulliuffigalugu aajunalu dommeri Joshua Poulsen siggarpoq, una unammineq naammassivoq. B-67 ajugaaput arfinileraartik, taamaalillutik quliiluanik pointinnallutik aamma oqarsinnaavama semifinalimut inissap aappaa tassa qulakkeerpaat uani. Suu. Gruppe B-minngaanniit. Taamaappoq. Erniinnannguaq, una unamminerup tullia aallartilereerpat aallakaatitsinermi maani Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit. Tulliup unammisuussapput Kussak 45 aamma N-48.